Бер муха дийча, зуда маре йоьдуш хилча, бер шен дехошка дӀадала дезаш ду. ТӀаккха и бер жима бер делахь, масалан, и 7 шо кхаччалца нанас лелош ду, и маре яххалц. Маре яханчул тӀаьхьа и бер дехьа долуш ду. То есть шеца маре дӀадуьгуш дац цо иза. И бер дера долуш ду. И бер шарӀанца шен дехошка дӀалуш ду. Я ненаниг дӀалуш ду, я ненайишиг дӀалуш ду, я дехошка дӀалуш ду. Денана хуьлийла иза, да хуьлийла иза, иза шен долчарна дӀадала дезаш ду. ТӀаккха, масалан, илла-билла, хӀинца 7 шо кхаьчна долуш, и берийн шен харжам ма бай, масалан, и шена луучохь Ӏийш йолуш ду, дехьа-сехьа доьдуш. И нана йолчохь Ӏаш делахь, и бер шен дехоша лело дезаш ду. ТӀаккха ненан майрачо лело дезаш дац бер, я цунна тӀеюху когайоха хуьлийла иза, я мала хуьлийла иза, кхидерг латто дезаш церан дехой бу. Ткъа и дацахь ма нагахь санна, таро яцахь нагахь санна, цунна куьйга кӀелахь и бер делахь нагахь санна, тӀаккха иштта хьал хилча, шен аьтто балехь лелор ду цо иза. Шен аьтто балехь лелор ду, хӀунда аьлча муха дийча, цунна куьйга кӀелахь ма хуьлу иза. Цундела, амма цунна тӀаьхьа дуй иза леладар аьлча, и тӀаьхьа дехошна ду и тӀаьхьа леладар. ХӀунда аьлча иза церан бер долу дела. Валлаху аӀлам.